Когда все остальные лгут, говорить правду — это не только протест. Это значит творить революцию. Поэтому будь осторожен, ведь правда — это оружие. Шу дукха ма ду кхузахь, до зударий буьйцучу хенахь, бераш дуьйцучу хенахь, Рубатин луьйчу хенахь, кхечарна луьйчу хенахь, лайкнаш еш, репосташ еш, ва комментировать деш, о, хьо къонах ву, хьо чӀогӀа ву бохуш дац, иза берш йоцчу хӀуманашна кӀела ховший, и комментировать еш. Дукха ма ду шу кху Европе. Хьан ара а довлий хӀинца, я админ алий дӀахӀитта массо а. Хьан ара а довлий протесташ е. ХӀун деш Ӏаш ду шу? Мичахь ду шу? Шу дерриге ичкерийча дара, шу дерриге бусалба а дара, шу дерриге жамаӀатчикаш дара, цхьа Рубати яра шу гӀонаг. ХӀинца хьалагӀотта, мичахь ду шу боху ас шуьга? Шу хӀун деш Ӏаш ду шайн зударий юхкуш лаьцна, чу хойша? Хьан ара довла, протесташ е. Йо, маца довла дохку шу? Эзаршкахь ма ду шу кхуза. Хьан ара довла хӀинца, шишан тӀе уже тӀехийшо долийна шу. Ара а довлий, хаза протесташ е, гӀар даккха, дуьнене мохь тоха. Рубатим самый последний проблема бен яц шуна шу обществехь ерг. Ара довла, хӀинца хӀун деш Ӏаш ду шу? Цхьа а хезаш ма вац шу. Мурад ву и бахьийна. Мурад, хьан ара вала, хьан ара баха хьайн дӀа арми. Боьха къамел дечу хенахь хьуна комментареш еш, ваха хойшан беш. Анзор йоӀ, зуда йоӀ цунна, хьалагӀатта хӀинца хьо ара баха хьайн арми араяккха. Минкаил, ахьа араяккха хьайн арми. Шу чӀогӀа арми ма яра, бухахь хойшан, боьха мел дерг дийций, цара боьха оьзда мел йоцу хӀумаш язъей. Мичахь ю шу армиш? Хьан ара довла хӀинца? Тхан хӀун тӀекхачийта дохку шу шайн? Шишан тӀе ховшийна шу. Давай, ара довла. Дойр дац. Аша кӀад йийр яц, хӀун дийр яц, хаьий хьуна? Шу твариш до нохчийн халкъехь, вай халкъехь доцург, вай законашкахь доцург, вай вара дайш, даже мысленно допустить ца дина долу хӀуманаш дуьйцуш долу дела. Аша хӀумма а йийр яц. Кхетий шу? Страдать дийр дерриге, юха опять цу цӀара юкъе кхуьссаларш, кхин гӀур берш и нохчийн къонахой бу, бакъ болу ичкерийчаш бу. Аша йовдар ю шайн догӀу подвал, хӀун ю иза? Шайн стоьла кӀела лечкъина лаьттар ю шу. ЦӀе доьлхуш, Кадыров охране дӀадигай тхо бохуш. Юха дуй Кадыровин нана йийций, зуда йийций бен кхин боьршал йоцуш дуй? Шуьгахь кхин хӀума ма яц, шуна нах йоцу дера. Аравала хӀинца, админ мила ву хьо? Закаев Ахьмадигахь долу къонахалла ца карадо шуьга? Шу дуккха ма ю цу чохь админаш, Ӏадат ю шуьга, бадат ю шуьга. Хьал гӀарч чӀаре ара а довлий, со ву-кх. Я, админ али, мохь тоха, хӀунда ца тоха? Дера ца тоха, хьайгахь боьршалла йоцу дера. Къайлаха-м хӀуъа язлур ма юй, бумага всё терпит. И телефоны терпят всё. Хьан ара довла, протесташ е, мохь тоха дуьнене. Цу веза воккхачу Дела Дала бекхам бойла шуна. Суна хьан доттагӀа лорд гина, лорд соьца лазийнаш а текхийна, соьца беллаш а цӀа бигна. Ас и гина ма боху хьоьга. Шу шеф вуй, шу Рамзан Кадыров, и гина суна. Яа хӀума тӀейохьуш гина, яа хӀума тӀейохьуш гина, герз тӀе дохьуш гина, цхьа мотоцикл яра-кх церан хохкуш. Цу тӀехь гина ма боху ас шуьга. Бепиг тӀе дохьуш гина. Бенахь оха шуна ишак хохкуш гина. Цхьа ишак яра тхан, лакха хьалайоккхуш, лакха вахьа йоккхуш, яа хӀума тӀекхоьхьуш. Герз хьаладоккхуш долу лакхахь болчу кӀенташна. И ишак цох дӀаюгара наггахь, бепиг дӀадахьа деза олий. Ас цуьнгара хьаоьций, лам чу хьалайодара со цу ишакца. НаьӀалт ганна хьо цу чохь техкинчу декъаш чу куьйгашна, дуьххьара ког боккхуш хьо гинчу санна. НаьӀалт хьан хотана хьан гуьцах йоккха еш хьийзинчу хьананна, хьо хьоьстуш цо хьоьга дийцинчу хабаршна, даймехкан я Доккхо даймехкан.